Nagpasiring amay kasubagong aga sa Kabaangan Elementary School si Janice. Makuha kaya siya nin application form para sa pagpaparehistro kan sa iyang magraduan ng aki. Sabi niya, bentahin ng gad na pinunanakan DepEd an early registration. Sa siring da kayang paagi, maiibitara na ang surusuan sa enrollment. Okay man para ngani maka-prepare na ang mga parents or kung wala pa sa mga requirements makaasikaso na po sila. Sigun kay Ernesto Mimay, sa indang eskwelahan, may mga nagkakapira naman na nag-approbitsyar kan early registration. Bagay na makakatabang man sa indang opisina, nga ni mapaghandaan panglalo ang masunod na school year. Oo, mas maganda ito na meron ng early registration. At least, may makikita na namin na mga school head kung ano ang dapat namin gawin. Halimbawa, nag-boom yung enrollment namin. So, mapaplano na namin kung we need additional classroom, we need additional budget, we need additional chairs, and yung mga instructional materials na gagamitin ng mga bata, at saka mabibigyan na namin ng mga dapat gawin yung mga parents, mang-orient na namin sila yung mga dapat nilang gawin, mga dapat nilang gagawin sa pasukan. Mayo 10 kan opisyal na buksan kan DepEd ang early registration para sa mga estudyanteng mga kinder, mga grade 1, 7 as in 11 sa pagbubukas kan panibagong school year. Sigun sa tagapagtaram kan DepEd Bicol ang early registration, sarong lakta nga ni makapagpreparar nin halawig na panahon. Pako sana ang mga magurang asin kaakian, kundi urog na ang mga paratukdo. May pangapodan sana ang ahensya sa mga magurang. The purpose of which is para makapag-anticipate ang mga schools ng kanilang mga preparations if ever may mga kailangan silang i-adjust, like sa mga resources and facilities or kaya sa mga kailangan nilang i-request sa central office or sa mga divisions nila, makapag-prepare. Madurar ang early registration sundo Hunyo 9. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jonah Burse.